Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirtin. D la chaîne YouTube ara d-yettawin ɣef uẓu d ttelqim d lxedma n tebḥirin s umata. Aql-aɣ di taggara n meɣres, qqimet-d yid-neɣ ad neẓẓu zerriɛa ifelfel, n ddellaɛ, cwiṭ n claḍa, d ṭumaṭac d ufeqqus, d texsayin akk d lqernu. Ad nebdu ad neẓẓu ṭumaṭac. Ad nhegga-d akal yelhan. Ččaɣ tagi d akal. Acmi d-uɣeɣ tigi, ad teẓẓuḍ di tigi, mbeɛd sɛant lɣum. Ad s-terreḍ lɣum, ad tt-teǧǧeḍ daxel n uxxam, isem-is, à 20 degrés à peu près. Melmi tebda temɣi-d, ad tessufuɣeḍ ɣer berra akka. Mi tura mazal cṭuḥ agris, ad tessufuɣeḍ, ilaq ad tt-id-tjemɛeḍ deg yiḍ. Après, melmi i meqqret ciṭuḥ, teffeɣ-d ṭumaṭac-nneɣ temɣi-d. Ad timɣur ciṭuḥ, ad tt-nneqqel ar dagi. Le repiquage, i d as-qqaren. Ilaq ma tt-id-neqqleḍ, ilaq ad tt-tessekcmeḍ bien deg wakal, ad tt-tessekcmeḍ même la tige-nni-ines ad tekcem deg wakal, xaṭer la tige-nni n ṭumaṭac tefka iẓuran daɣen. Ma tefka iẓuran, plus, ma simal tesɛa iẓuran, simal tettijhid ṭumaṭac. Ččaɣ tagi. Nessed ciṭuḥ, nqeɛɛed akk bien. Bien. Ẓer yettilin di tgura-agi. Ad nefreq kan, ad neẓẓu, ad neǧǧaǧa l'espace gar-asen. Kul à peu près 8 centimètres carrés ad neẓẓu snat. Mbeɛd ad nextir tin yelhan. Snat, snat mlalent. Mbeɛd ma d-mɣint akkenni, tin nwala teǧhed teɛǧeb-aɣ, ad tt-neǧǧ, tayeḍ ad tt-id-nekkes, ad tt-neqleɛ. Ilaq ad tt-neǧǧ à peu près à 20 degrés, hein. Zdaxel n uxxam, tama n chauffage. Parce que zerriɛa n ṭumaṭac, mbeɛd ma yella teǧǧiḍ-tt ad d-yesmeḍ lḥal ur tmeqqar ara, trekku. Ṭumaṭac tewɛer mliḥ bac ad tt-teẓẓuḍ, ad tt-terr. Mbeɛd melmi i d-temɣi, tewweḍ à peu près 10 centimètres, meqqret 10 centimètres. 5 centimètres neɣ 6 centimètres, ad tt-nerr ddaw wakal, la tige-nni yakk ad tt-nerr ddaw wakal, ad s-d-neǧǧ snat neɣ tlata tifayni d asawen, din ad d-ffɣent. Ad tt-nerr ar le pot imeqqren. Melmi tuɣal à peu près annect-a, ad naweḍ ar taggara n mayu, ulac agris, xaṭer dagi di Fransa yettili wegris, taggara n mayu nezmer ad tt-nerr di berra, ad tt-neẓẓu di berra. Akken i teẓẓuḍ deg uxxam, ttnuzunt akkagi, tzemreḍ ad tt-id-taɣeḍ di le pot akka, meqqret akkagi, isem-is, di lmagaza, mi ɣlayet, 3,50 euros i yiwet. Ṛebbi mi teẓẓuḍ deg uxxam. Ma s-terreḍ akal akkagi, zerriɛa, isem-is, ṭumaṭac s-terreḍ waḥed 2 millimètres ddaw wakal kan, ilaq ad tt-tesbeɛdeḍ aṭas deg usiɣ. Ad tt-nessew. Ad s-nerḍem. Ad tt-neǧǧ kan deg uxxam. Alma tebda ttalint-d tmeqqit, dayen. Nezmer ad tt-nessufeɣ, ad tt-neǧǧ, ma tesɛa la véranda, neɣ zdat ciṭuḥ ṭṭaq. Mbeɛd ad tuɣaleḍ ad tt-tessufɣeḍ ciṭuḥ deg wass, deg yiḍ ad tt-id-tessekcameḍ. Alma ad yebdu aggur n mayu, juste ad yebdu waggur n mayu, tzemrem ad tt-tessufɣem ɣer berra. Neɣ ad tt-tneqlem, ad tt-teẓẓum dayen di berra, définitivement. Sers dagi. Ad neẓẓu ifelfel. Yiwen ifelfel, ad d-nernu yiwet akkagi n ddellaɛ. D ufeqqus, ad d-nernu s ufeqqus nefṣel ddellaɛ. Wagi atan nnefṣ-agi nezreɛ-it-id d ifelfel aqerḥan. Nnefṣ-agi ad t-id-nezreɛ ṭumaṭic, ad nferq-it s la tige-agi. Mačči d ṭumaṭic, d cclaḍa, d tanzerriɛa n cclaḍa. Ferqet. Ɣas tenṭeḍ akk, mbeɛd ma tebɣiḍ ad tt-nerr apiki, les petits gourdettes-agi. Les gourdettes-agi. Aṭas, aṭas. Abrid-agi ad neẓẓu. D abeṭṭix, mačči d afeqqus, d abeṭṭix. Neččar tigurdin-a. Nessed ciṭuḥ. Neččar abdar, mbeɛd nessed ciṭuḥ akka. Dima ad teǧǧam waḥed 5 millimètres de vide, ur teččarem ara alma d iri swaswa. Iwakken ma t-neswa akken ad yettgardi ciṭuḥ. Ad nheggi i ddellaɛ. Neǧǧa-yasen toujours, neǧǧa-yasen à peu près 5 millimètres n yiri wakken ad s-neswa. Neẓẓu ddellaɛ. Tura ma teẓẓum akkenni, ilaq ad tṣebbim zzerriɛa-nwen. La forme-agi n tzerriɛt, ilaq yiwet d nnefs la forme-ines ad tṣubb d akessar. Ṣafi tagi tesɛa à peu près 5 millimètres, ṣafi ad tt-neẓẓu 1 centimètre et demi. Teḍra yeɛni 5 millimètres, tesɛa waḥed 3 millimètres. Ad tt-neẓẓu 1 centimètre ddaw wakal. Aqwad wagi s teẓẓu. Taṭuct. Tazerriɛt nekkini ṭeggreɣ-tt kan akka, ur ttwaliɣ ad tt-rreɣ akka wala akka. Ur ẓriɣ ara alors teɣli akka. Taṣuṣ-nni amek i teɣli, sans i teɣli ad temɣi. Nsew, tura ayagi akk i d-neẓẓa ass-agi, daxel n uxxam ay yeqqim. Melmi mɣint, ad tent-tsersem ar ṭṭaq, ar tafat, neɣ ma tesɛam une petite véranda, ad tent-tessufɣem ɣer la véranda, ad teqqim. Alamma d mayu. Deg wul n mayu nezmer ad nessufeɣ ɣer berra. Taxsayt-nni, ad neẓẓu deg-s taxsayt. Taxsayt-nni tameqqrant. D petit rouille kan, taxsayt-nni tamecṭuḥt. Tura ad nmerki d acu akk i neẓẓa. Hadi, ça c'est melon. Et pastèque. Voilà. Taxsayt-agi, ad d-nernu ciṭuḥ lqernun. Dɣa d ayen wass-agi. Newweḍ-d ar taggara n la vidéo-agi. Ssarameɣ teɛǧeb-awen, u ad tesfaydim deg-s. Ur tettut ara abonnez ɣer la chaîne, ma yella tamawt i tesɛam, arut-tt-id di les commentaires. Tanemmirt.